ويبارك فينا وفي منازلنا وديارنا وحاراتنا وبلداننا وزمننا وأهل زمننا، ويجعل لنا ولهم نصيبا وافرا من رسوله ومن مصطفاه ومن صفته من خلقه، إيمانا به ومحبة له وتعظيما له وتصديقا به وبما جاء به ويقينا بما بلغه وإجلالا لقدره وولاء له ورغبة في لقائه ومرافقته صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشوقا إليه، وأن يوفر حظنا من كل تلك المواهب والمنن، ويصلح لنا السر والعلن، ويجمعنا بالمصطفى صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، ويثبتنا على قويم طريقه، ويثبتنا على منهاجه الأقوم، ويحمينا به من الآفات، ويفرج كروب أمته، ويجعلنا وإياكم في خيارهم وأنفعهم لهم في عافية. وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الفاتحة. يا ربي صل على محمد حبيبك الشافع المشفع. يا ربي صل على محمد حبيبك الشافع المشفع. يا ربي صل على محمد أعلى الورى رتبة وأرفع. صل على محمد أعلى البرى رتبة وأرفع. يا ربي صل على محمد أسمى البرايا جاها وأوسع. يا ربي صل على محمد أسمى البرايا جاها وأوسع. يا ربي صل على محمد واسلك بنا ربي خير مهياع. يا ربي صل على محمد واسلك بنا ربي خير مهياع. يا ربي صل على محمد وعافنا واشفي كل موجاع. يا ربي صل على محمد وعافنا واشفي كل موجاع. يا ربي صل على محمد وأصلح القلب واعف وانفع. يا ربي صل على محمد وأصلح القلب واعف وانفع. يا ربي صل على محمد واكف المعادي واصرفه ورداع. يا ربي صل على محمد واكف المعادي واصرفه ورداع. يا ربي صل على محمد نحل في حسنك الممنع. يا ربي صل على محمد نحل في حسنك الممنع. يا ربي صل على محمد رب ارضى عنا رضاك الارفع. يا ربي صل على محمد رب ارضى عنا رضاك الأرفع. يا ربي صل على محمد واجعل لنا في الجنان مجمعا. يا ربي صل على محمد واجعل لنا في الجنان مجمعا. يا ربي صل على محمد رافق بنا خير خلقك اجمعا. يا ربي صل على محمد رافق
بنا خير خلقك أجمع. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الحمد لله الذي هدانا بعبده المختار من دعانا صلى الله عليه بالإذن وقد نادانا لبيك يا من دلنا وحدانا صلى الله عليه. صلى عليك الله بارئك الذي بك يا مشفع خاصنا وحبانا صلى الله عليه. مع آلك الأطهار معدن سرك الأسمى فهم سفن النجاة حمانا صلى الله عليه. وعلى صحابتك الكرام حماة دينك أصبحوا بولائه عنوانا صلى الله عليه. والتابعين لهم بصدق ما حدا حاد المودة هيج الأشجانا صلى الله عليه. والله ما ذكر الحبيب لدى المحب إلا وأضحى والها نشوانا صلى الله عليه. أين المحبون الذين عليهم بذل النفوس مع النفائس هانا صلى الله عليه. لا يسمعون بذكر طه المصطفى إلا وبه انتعشوا وأذهب رانا صلى الله عليه. فاحتاجت الأرواح تشتاق اللقاء وتحن تسأل ربها الرضوان صلى الله عليه. حال المحبين كذا فاسمع إلى سير المشفع وارهف الآذان صلى الله عليه. وانصت إلى أوصاف طه المجتبى واحضر لقلبك يمتلئ وجدانا. يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا. اللهم صل
وعلى آله. نبأنا الله فقال جاءكم نور فسبحان الذي أنبانا صلى الله عليه. طه عبده منا به في ذكره أعظم به منانا صلى الله عليه. ورحمة المولى تأمل قوله فليفرحوا واغدوا به فرحانا صلى الله عليه. مستمسكا بالعروة الوثقى ومعتصما بحبل الله من أنشانا صلى الله عليه. واستشعرا أنوار من قيل متى كنت نبيا قال آدم كان صلى الله عليه. بين التراب وبين ماء فاستفق من غفلة عن ذا وكن يقظانا صلى الله عليه. وعبر إلى أسرار ربي لم يزل ينقلني بين الخيار مصانا صلى الله عليه. لم تفترق من شعبتين إلا أنا في خيرها حتى بروزي أنا صلى الله عليه. أنا خيار من خيار قد خرجت من نكاح لإلهي صانا صلى الله عليه. طهره الله حماه اختاره وما براك مثله إنسانا صلى الله عليه. بحبه وبذكره والنصر والتوكير رب العرش قد أوصانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الله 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 ربنا الله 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 حسبنا ربي واجمع الله يا مولاي ربي واجمع بالمشفع شملنا الله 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 ربنا الله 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 حسبنا ربي واجمع الله يا مولاي ربي واجمع بالمشفع شملنا طب قلبي واسقي كاس الهنا وحبيب القلب مني قد دنا فتشعشع الله يا مولاي نوره في القلب بدرا حسنا الله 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 ربنا الله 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 حسبنا ربي واجمع الله يا مولاي ربي واجمع بالمشفع شملنا فصفى حالي ونلت مننا واسعة يا لهذاك السنا جود أوسع الله يا مولاي فوق إدراك الألب الفطنا الله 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 ربنا الله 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 حسبنا ربي واجمع الله يا مولاي ربي واجمع بالمشفع شملنا منح الله تعالى ربنا جل عن حصر عطاه حسبنا بالمشفع الله يا مولاي عبده المختار وفاء
البرايا ذخرنا جامع اسرار المزايا فخرنا قدره ارفع الله يا مولاي كل قدر باطنا وعالنا الله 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 ربنا الله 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 حسبنا بمجمع الله يا مولاي رب واجمع بالمشفع شملنا فهو محبوب الإله ربنا خاتم الرسل الكرام الأمناء المشفع الله يا مولاي قبل كل شفيع يوم العناء الله الله ربنا الله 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 حسبنا ربي واجمع الله يا مولاي ربي واجمع بالمشفع شملنا أحمد المحمود طه حصننا سيد السادات طهران حرزنا حصن أمنع الله يا مولاي من جميع السوء ثم وهنا الله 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 ربنا الله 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 حسبنا ربي واجمع الله يا مولاي ربي واجمع بالمشفع شملنا وبه اربط كل حال حبلنا في الدنا وبرزخ وحشرنا وبأرفع الله يا مولاي درج الفردوس مع أصحابنا الله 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 حسبنا ربي واجمع الله يا مولاي ربي واجمع بالمشفع شملنا ربي من غير امتحان أو عناء أو عذاب في هناك أو هنا ربي فاسمع الله يا مولاي يا وسيع الجود حقيق سؤلنا الله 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 ربنا الله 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 حسبنا ربي واجمع الله يا مولاي ربي واجمع بالمشفع شملنا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. هذا وقد نشر الإله نعوته في الكتب بينها لنا تبيانا. الله عليه أخذ ميثاق النبيين لما آتيتكم من حكمة إحسانا. الله عليه
عليه. وجاءكم رسولنا لتؤمنن وتنصرون وتصبحون أعوانا صلى الله عليه. قد بشروا أقوامهم بالمصطفى أعظم بذلك رتبة ومكانا صلى الله عليه. فهو وإن جاء الأخير مقدم كن تحت لواء من نادانا صلى الله عليه. يا أمة الإسلام أول شافع ومشفع أنا قط لا أتوانى صلى الله عليه. حتى أنادى ارفع وسل تعطى وكل يسمع لقولك نجم فخرك بانا صلى الله عليه. ولواء حمل الله جل بيدي ولا أولا آتي أنا الجنانا صلى الله عليه. وأكرم الخلق على الله أنا فلقد حباك الله منه حنانا صلى الله عليه. ولسوف يعطيك فترضى جل من معت تقاصر عن أطاه نهانا صلى الله عليه. بالله كرر ذكر وصف محمد كيما تزيح عن القلوب الرانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا. اللهم صل الله الله يا الله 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 يا الله يا ربي صل على المختار جد الحسن. الله الله يا الله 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 يا الله يا ربي صل على المختار جد الحسن. السيد زين لحبه بروح اعتجل عليه صلي وسلم عد مر عد حنا. الله الله يا الله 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 يا الله يا ربي صل على المختار جد الحسن. وصلح به شان لي ولأهل هذا الزمان نشهد لراياته في شام وأرض اليمن. الله الله يا الله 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 يا الله يا ربي صل على المختار جد الحسن. والكون كله وقد جمعت حزب الضغط يا ربي زيدنا عطايا قل لعبدك تمن. الله الله يا الله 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 يا الله يا ربي صل على المختار جد الحسن. وسقي كؤوس المودة ثم كله تهى
ببركة المصطفى طه النبي المؤتمن. الله الله يا الله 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 يا الله يا ربي صل على المختار جد الحسن عليه صلي وسلم وله أهل الفطن وصاحب أجمع وتابعهم على قوى سنن. الله الله يا الله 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 يا الله يا ربي صل على المختار جد الحسن. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. هذا لما لنا وقت البروز لأحمد عن إذن من ما شاءه قد كان. حملت به الأم الأمينة بنت وهب من لها أعلى الإله مكانا. من والد المختار عبد الله بن عبد المطلب رأى البرهان. قد كان يغمر نور طه وجهه وسرى إلى الابن المصون عيانا. وهو ابن هاشم الكريم الشهم بن عبد مناف بن قصي كان. والده يدعى حكيما شأنه قد اعتلى أعزز بذلك شانا. واحفظ أصول المصطفى حتى ترى في سلسلات أصوله عدنانا. فهناك قف واعلم برفعه إلى إسماعيل كان للأب معوانا. وحينما حملت به آمنة لم تشك شيئا يأخذ النسوانا. وبها أحاط اللطف من رب السماء أقصى الأذى والهم والأحزان. ورأت كما قد جاء ما علمت به أن المهيمن شرف الأكوان. بالظهر من في بطنها فاستبشرت ودنا المخاض فأترعت رضوانا. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. وتجلت الأنوار من كل الجهات فوقت ميلاد المشفع حانا. وقبيل فجر أبرزت شمس الهدى ظهر الحبيب مكرما ومصانا. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه
صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم أبرز الله المشفع صاحب القدر المرفع فملا النور النواحي برسول الله عم كل الكون أجمع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك نكست أصنام شركين ومن الشرك تصدع ودنا وقت الهداية برسول الله وحمى الكفر تزعزع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك مرحبا أهلا وسهلا بك يا ذا القدر الأرفع يا إمام أهل الرسالة برسول الله من به الآفات تدفع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك أنت في الحشر ملاذ لك كل الخلق تفزع وينادون ترامى برسول الله قد دها من هول أفظع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله
شفاع مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا فعليك الله صلى مرحبا ما بدا النور وشعشع مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا بك الرحمن نسأل مرحبا وإله العرش يسمع مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا يا عظيم المن يا رب يا الله شملنا بالمصطفى جمع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الحليم مشفع يا الله وبه فانظر إلينا واعطنا به كل مطمع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الحليم مشفع يا الله واكفنا كل البلايا وادفع الآفات وارفع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الحليم مشفع يا الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم واسقنا يا رب أغثنا بحياه الطالية مع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم واختم العمر بحسنى واحسن العقبى ومرجع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وصلاة الله تغشى من له الحسن تجمع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم أحمد الطهر وآله والصحابة مسنا شع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد يا المستغيث بالله إلا ظافرا بالمنى وكل المراد ما لغير في الملك إعطى ومنع ما سوى الله للبرية هادي أمة المصطفى إلهي أغثهم فالخطوب عليهم في اشتداد كم ركون إلى المعاصي وحرص وتماد في الغي والإفساد أنت المغيث يا رب غوثا عاجلا إننا نمد الأيادي بابتهال وبذلة وافتقار يا غياثي وعدتي وعمادي
بانكسار وباضطرار فعجل بالغياص بباطن وببادي وإليك الوسيلة يا رب طه خاتم المرسلين أزكى العباد الرئيف الرحيم أعلى البرايا عند مولاه سيد الأسياد فبه ربي والنبيين جمعا وبآله وبصحبه الأجواد والملائكة الكرام وأهل الصدق والتقوى وأهل الجهاد فرج الكرب أكشف الخطب عجل بالإجابة واكفي شر الأعادي أظهر الدين في البلاد وأيد أهله واجمعا لأهل العناد أنت يا حي حصننا أنت حرز أنت ترفع للخطوب الشداد كن لنا يا عظيم عونا وغوثا وأجب عاجلا نداء المنادي أكرم الطامعين فيك وعجل أني بالفنا طرحت قيادي أصلح الحال وانشر النور فينا واخذل الكافرين أهل الفساد أرنا في الزمان راية طه قد علت وظهرت بكل بلادي أرنا نور شرعه في البرايا مشرقا أبدا وهو في ازدياد يا غياثي ويا أماني وحصني حبلنا قصدنا وأقصى المراد في عواف وفي سرور ولطف في هناء وفي صفاء وداد بالنبي المصطفى خيار البرايا سيد أجود الأجواد رب صلي عليه في كل إن مع آل وصحبه الأجماد وعلى التابعين ما ضاء نور بغياس فالمستغيث ينادي والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده ويضاهي كرمه وأشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلق أجمعين. اللهم صل أفضل صلاة وأكملها وأدومها وأشملها على سيدنا محمد عبدك الذي خصصته بالسيادة العامة فهو سيد العالمين على الإطلاق ورسولك الذي بعثه بأحسن الشمائل وأوضح الدلائل ليتمم مكارم الأخلاق صلاة تناسب ما بيننا وبينه من القرب الذي ما فاز به أحد وتشاكل ما لديكما من الحب الذي انفرد به في الأزل والأبد صلاة لا يعدها ولا يحدها قلم ولا لسان ولا يصفها ولا يعرفها ملك ولا إنسان
صلاة تسود كافة صلواتك سيادته على كافة المخلوقات صلاة يشملنا نورها من جميع جهاتنا وفي جميع أوقاتنا ويلازم ذراتنا في حياتنا وبعد مماتنا وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang mengumpulkan kita di majelis kecintaan kepada Rasulullah, majelis kecintaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Rasul yang Allah jadikan sebagai pemimpin bagi seluruh alam. Rasul yang Allah jadikan sebagai cahaya ini alam. Yang mana Allah Subhanahu wa taala menfirmankan di dalam ayat suci Al-Qur'an, Allahu nurus samawati wal ard. Allah lah yang memberikan cahaya bagi seluruh langit dan bumi. Apa cahaya yang Allah jadikan untuk menyinari langit dan bumi? Yaitu dikatakan para ulama, itu cahaya yaitu adalah Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cahaya bagi ini alam. Yang mana Allah juga menyebutkan di dalam ayat suci Al-Quran yang lain, Allah menamakan Nabi kita dengan nama cahaya, dengan nama nur. Dan Allah juga menamakan Nabi kita dengan nama sirajan munira, lampu yang menyinari. Sebagaimana Allah berfirman, laqad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Sungguh datang akan kalian daripada Allah nurun, cahaya yang dikehendaki di sini yaitu Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kitabun mubin, dan datang juga kepada kalian kitab yang jelas, yang nyata. Wa qala ta'ala, dan Allah juga berfirman di ayat suci yang lain, inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah biiznihi wa sirajan munira. Kami mengutus akan engkau sebagai saksi, kami mengutus akan engkau sebagai pemberi kabar gembira, kami mengutus engkau sebagai pemberi kabar ancaman, kami mengutus engkau sebagai pendai, sebagai orang yang mengajak kepada jalan Allah dengan izin Allah Subhanahu wa taala, dan kami mengutus engkau sebagai sirajan munira, lampu yang menerangi akan kegelapan. Nabi yang Allah agungkan, Nabi yang Allah tinggikan kedudukannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Yang mana Allah menfirmankan di dalam ayat suci Al-Qur'an, wa rafa'na laka dzikrak. Kami angkat laka bagi engkau zikraka, akan sebutan engkau. Tidaklah kita menyebutkan la ilaha illallah kecuali kita menyebutkan akan Muhammadur Rasulullah. Dan seandainya kita hanya mengucapkan la ilaha illallah, maka sungguh Muhammadur Rasulullah terletak di dalam makna la ilaha illallah. Dan ketika kita menyebutkan Muhammadur Rasulullah, maka sungguh makna la ilaha illallah terletak di dalam kata-kata Muhammadur Rasulullah. Jadi dikatakan ulama apa? Makna la ilaha illallah yaitu adalah Muhammadur Rasulullah. Makna Muhammadur Rasulullah yaitu adalah la ilaha illallah. Diriwayatkan daripada Abi Sa'id Al-Khudri bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, kata Nabi, datang akan aku, kata Nabi, atani Jibril alaihi salam, datang akan aku oleh Jibril alaihi salam. Maka Jibril pun mengatakan, inna rabbi wa rabbak yaqulu tadri kaifa rafa'tu dzikrak. Kata malaikat Jibril bahwasanya Tuhanku dan Tuhan engkau mengatakan, apakah engkau wahai Nabi Muhammad mengetahui bagaimana aku mengangkat akan sebutan engkau? Wa rafa'na laka dzikrak, kami angkat sebutan engkau. Bagaimana? Kata Nabi apa? Allahu wa rasuluhu alam, atau Allahu alam, Allah Maha mengetahui. Setelah itu malaikat Jibril mengatakan bahwasanya Allah mengatakan, idza dzukirta ma'i. Allah mengatakan apa? Idza dzukirta ma'i. Apabila aku disebut, maka engkau pun juga akan disebut bersamaku. Dan yang mana dijadikan ketaatan kita kepada Allah yaitu di dalam ketaatan kita terhadap Rasulullah.
Keimanan kita kepada Allah juga itu berkaitan dengan keimanan kita kepada Rasulullah. Yang mana Allah memfirmankan, wa atii'ullaha war rasul, dan taatilah oleh kalian akan Allah dan Rasul. Berhubung taat kepada Allah harus taat kepada Rasul. Ketika kita taat kepada Rasul, pasti kita itu taat kepada Allah. Ketika kita taat kepada Allah, maka kita juga taat kepada Rasul. Enggak bisa dipisahkan perkara taat kepada Allah dan taat kepada Rasul. Yang mana disebutkan ini kan Allah memfirmankan wa atii'ullaha war rasul. Wawnya ini disebutkan apa? Adalah waw ataf al-musyarrikah. Waw ataf yang menyebutkan apa? Yang tujuannya adalah menyamakan. Artinya apa? Ketika kita taat kepada Allah sama aja sudah artinya kita taat kepada Rasul. Ketika kita taat kepada Rasul itu sudah artinya kita taat kepada Allah. Gak bisa dipisahkan. Yang mana di dalam ayat suci Al-Qur'an juga Allah menyebutkan apa? Wa may yuti'illaha war rasul faulaika. Wa may yuti'illaha war rasul faulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dan barang siapa mentaati ia akan Allah dan Rasul, maka mereka itulah menjadi orang-orang yang bersama orang-orang yang Allah berikan kenikmatan atas mereka. Daripada para anbiya, para siddiqin, orang-orang yang wali mempunyai derajat yang tinggi di sisi Allah, orang-orang yang mati syahid dan orang-orang yang saleh. Jadi ini sekarang kabar gembira daripada Allah. Barang siapa taat kepada Allah, taat kepada Rasul, Allah akan jadikan dia bersama orang-orang yang Allah beri nikmat kepada mereka. Kan kita membaca apa juga di dalam Fatihah, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Siapa orang-orang yang Allah berikan kenikmatan kepada mereka? Yaitu yang disebutkan di dalam ini ayat, para anbiya, para siddiqin, para syuhada dan para sholihin. Dan inilah yang menjadikan seseorang mukmin senang. Inilah yang menjadikan seorang mukmin tenang di dalam kehidupannya. Kenapa? Karena Allah menjanjikan kepada kita akan bersama para anbiya. Yang mana berarti ketika kita bersama anbiya, kita juga bersama Nabi kita, Nabi besar Muhammad SAW. Yang mana disebutkan bahwasanya inilah yang sangat didambakan para orang-orang saleh, bahkan didambakan oleh para sahabat. Ketika disebutkan bahwasanya ada sahabat yang namanya Thauban, ya kan, cerita yang sudah masyhur. Thauban datang, Nabi lihat Thauban, ternyata Thauban mukanya kuning pucat, seakan-akan apa? Orang yang sakit. Nabi pun menanyakan kepada Thauban, apa yang mengenai akan engkau? Kata Thauban, ini yang menyebabkan aku sakit adalah kerinduan kepada engkau. Aku berpikir, kata Thauban, nanti seandainya aku masuk ke dalam surga, aku ini mungkin kedudukan gak akan sama engkau, gak akan sama Rasulullah. Maka aku akan jarang melihat Rasul. Seandainya aku itu nggak masuk surga, ya nggak akan sama sekali pun melihat akan Rasul, nggak akan melihat engkau wahai Rasulullah. Setelah itu Allah turunkan akan ini ayat. Allah menyatakan apa? Barang siapa mentaati Allah dan Rasul, maka mereka itu akan bersama orang-orang yang Allah berikan kenikmatan terhadap mereka. Dia akan bersama para anbiya, bersama para orang-orang siddiqin, bersama para orang-orang yang mati syahid, dan bersama orang-orang yang soleh. Ya, semoga dengan ini majelis Allah menambahkan kecintaan kita kepada Rasulullah, sehingga Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang mana kecintaan kita kepada Rasul juga kita harus nampakkan itu dengan ketakwaan kita kepada Allah. Ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala secara zahir dan secara batin. Yang mana seperti qasidah yang kita kemarin bacakan, yang kemarin dibacakan minggu kemarin, kan ada qasidah alaika bitaqwallahi fis sirri wal alan. Atas engkau, lazimilah atas engkau dengan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala pada ketika kita sendirian dan ketika kita ketika kita itu bersama orang. Lazimilah ketakwaan secara batin dan secara lahir, yang kelihatan atau yang enggak kelihatan sama orang.
Wa qalbaka nadhifhu minar rijsi wad darar, dan hati engkau nadhifhu, bersihkan itu hati. Kebersihan daripada kekotorannya dan daripada tagar-tagar yang ada di dalam hati kita. Nah, di antara caranya apa? Wa khalif hawan nafsi allati laisa qasduha siwal jam'i lid-dari allati hashuhal mihan. Lawan hawa nafsu. Lawan hawa nafsu kita. Ini yang biasanya mengotori hati. Ini yang biasa menghambat kita daripada ketakwaan kepada Allah. Khalif hawa nafsi, lawan hawa nafsu. Salahi hawa nafsu. Artinya apa? Kalau dia nyuruh ini, lawan. Kebalikannya yang lakukan. Yang kita lakukan. Wa khalif hawa nafsi, dan lawan akan hawa nafsu engkau allati laisa qasduha. Hawa nafsu yang mana sebenarnya tidak ada tujuan hawa nafsu itu siwal jam'i, kecuali untuk mengumpulkan lidar bagi kehidupan dunianya. Yang mana ini kehidupan dunia allati hashuhal mihan. Yang mana ini kehidupan dunia semuanya diliputi oleh apa? Kesusahan aja ini dunia. Apa dunia? Kesenangan bukan di dunia. Kesenangan kita itu pada ketakwaan kita, kepada ketaatan kita, pada keimanan kita. Itu di sana kita mendapatkan yang namanya ketenangan. Di sanalah kita mendapatkan yang namanya kebahagiaan. Adapun materi daripada dunia semuanya itu enggak memberikan ketenangan. Ketenangan itu didapatkan dengan keimanan, ketakwaan, dan keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan itulah kita mendapatkan ketenangan. Yang mana seperti yang mungkin sudah kalian pernah dengar, ada seseorang dia itu apa? Datang di samping sebuah kerajaan. Ini orang mengeluarkan akan roti dan mengeluarkan akan air. Maka dia mengambil itu roti dan menyelupkan itu roti ke dalam air. Dicelupkan apa? Supaya itu roti basah, supaya menjadi lembut, karena itu rotinya kering. Dia berada apa? Di samping kerajaan, di bawah sebuah pohon. Bernaung sambil makan. Celupkan roti, makan. Kesenangan dia, bahagia. Makan roti aja. Dia nggak punya apa-apa, nggak punya rumah, nggak punya makanan yang mewah, yang enak, nggak punya kendaraan apa macam. Dia gitu aja. Yang dimiliki tadi apa? Roti, minuman, itu aja dimiliki. Sekarang bernaung di bawah pohon. Makan, kata dia apa? Ma'un wa khubzun wa zillu, tilka ni'amun ajallu. Fa in jahadtu ni'mata rabbi apa? Fa in qultu inni apa? In wa qad jahadtu rabbi in qultu inni mukillu. Air, roti, naungan. Ini adalah nikmat yang besar. Aku itu jahat Rabbi, aku mengingkari kenikmatan Tuhanku. In qultu inni mukillu. Jikalau aku bilang bahwasanya aku enggak punya apa-apa. Ini sudah luar biasa. Punya air, punya roti, ada naungan. Itu sudah luar biasa. Kalau aku bilang aku enggak mempunyai kenikmatan, aku sedikit punya nikmat, aku sekarang ingkar kepada Tuhan. Jadi kenikmatan itu bukan apa kenikmatan atau ketenangan atau kenyamanan hati, itu bukan tergantung dengan materi, tapi tergantung dengan keridhaan kita, keyakinan kita, keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, bagaimana supaya kita enggak ikut hawa nafsu terus? Ya caranya washab dawil ma'rufi wal ilmi wal huda wajanib wala tashab hudi tamaniftatan. Temanin orang-orang yang mempunyai kebaikan, orang-orang yang kerjaannya kebaikan terus, dawil ma'ruf. Temanin mereka. Temanin orang-orang yang mempunyai ilmu. Temanin orang-orang yang mempunyai hidayah, yang dapat hidayah dari Allah. Temanin akan mereka itu semua, dan jauhi, jangan ditemanin orang-orang yang sudah dipengaruhi dunia. Jangan berdekat-dekat. Kalau kita temanin sama orang yang dipengaruhi dunia, orang yang cinta sama dunia, ya ikut-ikutan sama mereka. Nah, kalau engkau menjauhi mereka, orang-orang yang cinta sama dunia, tapi dan engkau itu apa? Mendekati orang yang mempunyai orang-orang yang baik, engkau mendekati orang-orang yang mempunyai ilmu, engkau mendekati orang-orang yang mendapatkan hidayah, maka engkau pun juga akan mendapat hidayah. Wa in tarda bil maqsum ishta mun'aman. Wa in lam tarda wa in lam takun tarda bihi ishta fi hazan. Wa in tarda, dan jikalau engkau itu ridha bil maksum, dengan apa yang dibagikan Tuhan kepada engkau, segala sesuatu sudah ada bagiannya masing-masing.
Jika engkau ridha dengan apa yang dibagikan, ishta mun'aman, engkau akan hidup dalam keadaan merasakan kenikmatan, enak aja terus hidupnya. Mun'am. Kenapa? Karena dia ridha atas apa yang dibagikan Allah kepada dia. Wa in lam takun tarda bihi ishta fi hazan. Dan jika engkau itu tidak ridha dengan apa yang dibagikan Allah kepada engkau, ishta fi hazan, engkau akan hidup dalam kesedihan aja. Jadi tergantung kita sebenarnya. Pandang segala sesuatu dengan keimanan kita, pandang sesuatu itu dengan keyakinan kita, pandang sesuatu dengan keridhaan terhadap Allah Subhanahu wa taala, maka kita akan hidup dengan enak, gak akan sedih. Tapi kalau gak ridha, itu kehidupannya segala sesuatunya sedih terus. Punya kendaraan, ya kan? Punya sepeda dulu, punya sepeda. Lihat orang yang punya kendaraan sedih. Kenapa aku punya sepeda aja? Giliran sudah punya sepeda motor, lihat orang punya mobil. Ya kasihan aku hanya punya sepeda, hanya punya kendaraan aja. Ini juga Supra aja. Supra dulu sudah. Orang yang sudah mobil luar biasa. Mobil Alphard tahun yang terbaru. Ya kan? Mobil orang CR-V, Faziro apa macam mobilnya yang mewah-mewah. Sedih. Giliran punya mobil, lihat orang yang punya 10 kapal, pedagang besar, punya pesawat pribadi. Sedih juga ketika itu. Yang nggak ada kebahagiaan kalau kita nggak meridhoi kenikmatan Allah. Jadi apa intinya, kita meridhoi apa yang sudah dibagikan Allah terhadap kita. Nah, jadi jangan nggak diridhoin, ridhoin aja sudah. Ridhoin apa yang dibagikan Allah, kau akan hidup senang, bahagia. Setelah itu apa? Wasalli biqalbin hadir. Ini kepentingan kehidupan kita sekarang ini. Wasalli biqalbin hadirin ghairi ghafil. Ini yang penting, bukan yang keduniaan tadi yang penting. Wasalli dan salatlah alaihi biqalbin hadirin, dengan hati yang hadir. Ghairi ghafilin, enggak lupa. Wala talhu an dzikril maqabiri wal kafan. Janganlah engkau itu lupa daripada mengingat kuburan dan mengingat nanti akan yang namanya kafan. Kita akan mati semuanya. Jangan ngurusin dunia aja, salat aja yang dipikirin. Ibadah aja. Sekarang gimana? Ibadah kita sudah khusyuk atau enggak? Salat kita sudah khusyuk enggak? Hadir hati kita ketika kita salat enggak? Ini yang paling dipikirkan, ini yang paling penting dibandingkan dunia itu. Wa ma hadhihi dunya bidari iqamatin wa ma hiya illa kattariqi ilal watan. Dan tidaklah ini dunia tempat kita bertetap, bukan. Ini sekarang dunia ini adalah hanya jalan. Wa ma hiya, dan tidaklah ia dunia illa kecuali kattariqi ilal watan, bagaikan jalan kita menuju tanah air yang sebenar-benarnya. Ini semuanya kehidupan hanya jalan, yang kita tuju adalah akhirat kita. Itulah tempat kita yang selama-lamanya nanti. Nah, setelah itu nanti wa maddaru illa jannatun liman ittaqa wa narun liman lam yattaqillaha fasma'an. Tidaklah negeri engkau yang beneran, tempat engkau yang beneran, kecuali hanya salah satu daripada dua. Surga bagi orang yang bertakwa, dan neraka bagi orang yang tidak mau bertakwa. Pilih mana? Pilih rumah di surga atau pilih rumah yang di neraka? Itu yang hakikatnya, itu yang negeri sebenarnya, itu kehidupannya akan abadi bagi kita. Ya, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menyadarkan akan hati kita. Allah jadikan kita orang-orang yang cinta kepada beliau, cinta kepada Rasul, dan dijauhkan hati kita daripada cinta kepada dunia. Bismillahirrahmanirrahim. Ya man yara ma fi dhamiri wa yasma'u antal mu'addu li kulli ma yutawaqqa'u, ya man yurja li syada'idi kulliha, ya man ilayhi al-mushtaka wal mafza'u, ya man khazainu mulkihi fi kulli kun umnun alina, fa innal khayra fi indaka ajma'u, ma li siwa faqri ilayka wasilatun bil iftiqari ilayka faqri adfa'u, ma li siwa qa'ri li babika hilatun wa la in ruditu fa ayya babin aqra'u, wa man alladhi ad'u wa ahtifu bismihi in kana fadluka an faqiruka
يمنع حاشا لجودك أن تقنط عاصيا الفضل أجزل والمواهب أوسع بالذل قد وافيت بابك عالما إن التذلل عند بابك ينفع فجعلت معتمدي عليك توكلا فبسطت كفي سائلا أتضرع وبحق من أحببته وبعثته وأجبت دعوة من به يتشفع اجعل لنا من كل ضيق مخرجا والطف بنا يا من إليه المرجع ثم الصلاة على النبي المصطفى خير الأنام ومن به نتشفع والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولقد أشرت لنعت من أوصافه تحيي القلوب تهيج الأشجان والله قد أثنى عليه فما يساوي القول منا أو يكون ثننا لكن حبا في السرائر قد دعا لمديح صفة ربنا وحدنا وإذ امتزجنا بالمودة ها هنا نرفع أيدي فقرنا ورجنا للواحد الأحد العلي إلهنا متوسلين بمن إليه دعانا مختاره وحبيبه وصفيه زين الوجود به الإله حبانا يا ربنا يا ربنا يا ربنا بالمصطفى قبلنا أجب دعوانا أنت لنا يا ذخرنا في هذه الدنيا وفي أخرانا أصلح لنا الأحوال واغفر ذنبنا ولا تؤاخذ ربي إن أخطانا ولا تؤاخذ ربي إن أخطانا واسلك بنا في نهج طه المصطفى ثبت على قدم الحبيب خطانا أرنا بفضل منك طلعة أحمد في بهجة عين الرضا ترعانا واربط به في كل حال حبلنا وحبال من ود ومن والانا والمحسنين ومن أجاب نداءنا وذوي الحقوق وطالبا أوصانا والحاضرين وساعيا في جمعنا ها نحن بين يديك أنت ترانا ولقد رجوناك فحقق سؤلنا واسمع بفضلك يا سميع دعانا وانصر بنا سنة طه في بقاع الأرض واقمع كل من عادانا وانظر إلينا واسقنا كأس الهنا واشفي وعافي عاجلا مرضانا واقض لنا الحاجات واحسن ختمنا عند الممات واصلح عقبانا يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا بالمصطفى صل عليه وآله ما حركت ريح الصبا أغصانا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا من أرسلك الله رحمة للعالمين. ورضي الله تعالى عن صحابة رسول الله أجمعين.
حتى من يتوفى المؤمن ورسول خسر حق سيد وروح وطوبة النصر بيننا نتنظرين ويرقلبنا وروحنا على هذه الدنيا وعلى كل دين صالح وعلى ما نبي شيخ وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الفاتحة.